Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Perkenalkan, saya Muhammad Sohibul Izzah, NPM 201110045, semester 7A, Prodi Hukum Keluarga Islam, akan membacakan kitab Fathul Qorib pada bab siwak guna memenuhi tugas mata kuliah Basul Kutub. Oke, langsung saja. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi isti'mali alati siwaki. Faslun ay hadza faslun utawi iki iku ana fasal swiji fi isti'mali alati siwaki kang tetep ing dalem nerangake nggunakake alat siwak. Wa huwa utawi siwakan iku min sunanil wudu'i, setengah saking pira-pira kesunahaning wudu. Wa itlaku lan den ucapake apa as-siwaku siwakan aidon hale maneh ngalama ing atase perkara yustaku kang den gawe siwakan apa bihi ma min arokin saking kayu arok wa nahwihi lan sepadane kayu arok. Di sini menjelaskan tentang menggunakan alat siwak. Nah, siwak itu adalah salah satu dari kesunahan wudhu. Dan siwakan itu dianjurkan, sangat disunahkan memakai kayu arok. Yang paling utama itu menggunakan kayu arok, wanahwi dan sepadane selain kayu arok juga boleh, tapi yang paling utama menggunakan kayu arok. Qala al-musannif rahimahullah, wasiwaku mustahabun fi kulli halin. Wasiwaku utawi siwakan iku mustahabun den sunahake fi kulli halin ing dalem saben-saben tingkah. Wala yukrahu lan ora den makruhake apa siwakan tangzihan kelawan makruh tangzih illa ba'da zawali angin ing dalem sause lingsire srengenge lisaimi keduwe wong kang poso. Fardhon iku poso fardu au naflan utawa poso sunah. Wa tazulu lan ilang apa al karahatu kemakruhan bihuru bisyamsi kelawan sebab surupe srengenge. Wakhtaro lan milih sapa An-Nawawi Imam Nawawi ngadamal karahati ing ora anane kemakruhan mutlakon kelawan mutlak. Jadi hukum siwakan itu sangat disunahkan, mustahabun itu disunahkan pada setiap keadaan, fi kulli halin. Wala yukrahu tanzihan, dan siwakan itu tidak dihukumi makruh tanzih sebelum terbenamnya matahari bagi orang yang berpuasa, baik itu puasa fardu atau puasa sunnah. Jadi dia disunahkan puasa, bukan terbenamnya tapi lingsir srengenge, maksudnya itu kalau sebelum zuhur itu masih disunahkan, tapi kalau setelah zuhur itu sudah dimakruhkan begitu. Ini bagi orang berpuasa, baik itu puasa fardu atau puasa sunnah. Kemudian watazulul karohatu, dan hukum makruh itu hilang setelah terbenamnya matahari. Itu jadi kan hukum siwakan disunahkan dan tidak ada hukum makruh bagi orang yang berpuasa sebelum teriknya matahari sebelum zuhur. Tapi kalau setelah zuhur itu namanya hukumnya makruh.
Dan hukum makruh tadi hilang kalau sudah terbenamnya matahari. Nah, sedangkan Waqtaro An-Nawawi dan Imam Nawawi berpendapat bahwa tidak ada kemakruhan secara mutlak. Kalau menurut Imam Nawawi berarti tidak makruh, baik itu setelah zuhur gitu. Oke, qala al-musannif rahimahullah wa huwa utawi siwakan ay siwaku tegese siwak fi thalathati mawadi'a ing dalam telu pira-pira panggonan iku asyaddu luweh banget apane istibaban den sunahake min ghairiha saking tinimbang saking liyane salasah. Ahaduha utawi salah sijine salasah iku inda taghayyural fami ing dalem nalikane owahe tutuk min azmin saking meneng kang suwe. Kila den ngendikake huwa utawi azmin iku sukutun meneng tawilun kang suwe. Wakila lan den ngendikake huwa utawi azmin iku tarkul akli ninggal mangan wa innama qala lan angin pestine ngendika sapa Mbah Musonef ngendika ing dawuh wa ghairahu liyash mula taghayyurul fami ila akhirih wa ghairuhu lan sakliyane azmin liyash mula supaya mengku apa ghairuhu taghayyurul fami ing dadi wae tutuk bi ghairi azmin kelawan sakliyane meneng kang suwe ka akli dzirihin kaya mangan perkara kang duweni ambu karihin kang den sengiti min saumin saking brambang wa basolin lan bawang wa ghairihima lan liyane brambang lan bawang. Nah, kemudian wahwa fi salasati mawadi'ah, maksudnya siwak itu disunahkan pada 3 tempat yang sangat asyaddu, kang banget asyaddu istibaban. Sunah itu siwakan itu disunahkan pada 3 tempat. Yang pertama yaitu inda taghayyuril fami min azmin. Yang pertama yaitu ketika berubahnya bau mulut. Nah, di sini diterangkan bahwa azmin itu ada 2 versi. Yang pertama, azmin itu artinya sukutun tawilun. Yang kedua yaitu tarkul akli atau tidak makan, berpuasa lah, tidak makan itu berpuasa gitu. Jadi yang hukum siwakan itu sangat disunahkan ketika pertama yaitu azmin tagoyur ketika berubahnya bau mulut, ketika meneng kang suwe pokoknya meneng kang suwe lah. Yang pertama yaitu yang disunahkan ketika berubahnya bau mulut, baik itu berdiam lama ataupun dia makan sesuatu yang mempunyai bau yang menyengat, seperti contohnya brambang, bawang, pete juga bisa, jengkol, itu seperti itu. Kemudian lanjutnya qala al-musannif rahimahullah wasani utawi kang kami windu iku indal qiyami ing dalem nalikane tangi ail istiqodi tegese nglilir minan naumi saking turu. Dan kesunahan yang kedua ketika memakai siwakan itu ketika bangun tidur atau ketika ngelilir, itu sangat disunahkan untuk memakai siwak. Oke. Kemudian qala al-musannif rahimahullah wasalisu utawi kang kaping 3 iku ngindal qiyami nalikane ngadeg, nalikane jumeneng ila sholati maring salat fardhon iku salat fardu au naflan utawa salat sunah. Nah, kemudian kesunahan yang ketiga, siwakan yang ketiga yaitu ketika bangun dari ketika mau melaksanakan sholat, itu sangat disunahkan.
Jadi kan tadi kesimpulannya siwak wasiwaku mustahabun fi kulli halin. Terus wa huwa fi thalathati mawadi'an. Maksudnya siwakan itu disunahkan di setiap waktu. Dan wa huwa fi thalathati mawadi'an asyadu istihbaban. Dan siwakan itu sangat disunahkan pada 3 tempat. Yang pertama yaitu ketika bau mulut, bau mulut. Ketika yang pertama yaitu ketika bau mulut, yang kedua yaitu ketika bangun tidur atau lilir ya. Yang ketiga yaitu ketika mau melaksanakan sholat, baik itu sholat fardu atau sholat sunnah. Oke. Qala al-musannif rahimahullah. Wa yata'akkadu lan dadi kukuh apa siwakan aidon halimaleh fi ghairi salasati ing dalem sakliyane panggonan telu al-madkurati kang den tutur mimma bayane sanging perkara huwa hiyama iku madkurun kang den tutur fil mutawwalati ing dalem kitab kang den jembarake keterangane kakiraatul Qur'ani kaya maca Qur'an wasfiraril asnani lan nalikane kuning-kuninge pira-pira untu wa yusanu lan den sunatake ayan liya ing yen to niat sapa wong bisiwaki kelawan siwakan asunata ing nglakoni kesunahan wa ayyastaka lan yen to siwakan sapa wong biyaminihi kelawan tangan tengene wong wa yabda lan yen to ngawiti bil janibi kelawan arah-arah al aimani kang tengen min famihi saking tutuke wong wa ayyamurrahu lan den nglakokake lan yen to nglakokake sapa wong ing siwak ngalasak fi halqihi ing atase dhuwure gorokane wong imroron hale nglakokake latifan kang lembut wa ala karasi atrosi lan ing atase pira-pira untu bame ing atase pinggire pira-pira untu bame wong. Kemudian yang selanjutnya yaitu siwakan itu dikukuhkan, maksudnya selain dari kesunahan 3 tadi, yaitu yang pertama apa tadi? Berubahnya bau mulut, yang kedua ketika bangun tidur, yang ketiga ketika sholat. Selain itu di kitab-kitab lain atau kitab-kitab yang lebih luas keterangannya itu dijelaskan kesunahan yang lain, yaitu ketika kita akan membaca Al-Quran, terus ketika wasfirolil asnani, ketika gigi kita mulai menguning. Dan kemudian siwakan itu bisa dihukumi sunnah ketika kita meniatkan dia sunnah. Kembali lagi innamal a'malu binniyat. Jadi percuma, maaf ini yang belum tahu. Kalau yang belum tahu nggak apa-apa, berarti kalau mulai sekarang kan sudah tahu. Jadi hukum kita melakukan kesunahan itu ketika kita niat. Kalau kita tidak niat, berarti itu belum dihukumi kesunahan. Seperti contohnya niat siwakan. Wa yusanu ayyan wiya bisiwaki as-sunnata. Contohnya niat yang simpel. Kalau niat yang simpel misalnya siwakan, kalau bahasa Jawa bisa niat ingsun siwakan sunnatalillahi ta'ala juga bisa. Kemudian keterangan selanjutnya wa iyyastaka biyaminihi wa yabda'u bil janibil aiman min famihi. Dan kesunahan yang lainnya yaitu bersiwak menggunakan tangan kanan, kemudian dia memulai dari kanan ke kiri seperti itu. Kemudian wa ayyamurrahu ala safi halqihi imroron latifan, dan dia menggunakan siwak itu dengan gerakan latifan, imroron latifan yang lembut. Kemudian wa ala karosi atrofsihi lan dan
di sela-sela gigi bam itu di dalam, agak dalam gigi bamnya seseorang yang siwakan, seperti itu. Nah, terus siwakan itu kan tadi keterangannya yang utama pakai kayu siwak. Nah, di keterangan lain itu tidak hanya menggunakan kayu siwak. Misalnya kita tidak ada kayu siwak, kita bisa memakai kain. Contohnya kain baju, ketika kita sholat nggak ada siwak, kita bisa menggunakan kain ini seperti ini. Atau kain yang dikerah. Kalau umpama dia nggak punya kain, dia bisa menggunakan tangan. Syaratnya bukan tangannya sendiri, tapi tangannya teman kita, samping kita, itu boleh. Tapi kalau tangan sendiri nggak boleh. Mungkin cukup sekian yang bisa saya sampaikan. Wallahu a'lam bishawab. Mungkin cukup sekian yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Saya akhiri, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.